Mbuo jiex mbuo mienh nyei siang-hnyangx, heuc maa zoux deix mbuo mienh nyei njuov. Beu njuov beu. Ok. Hnoi gaeqv lungh nziaaux normh, gaeqv nziaaux lungh nziaaux normh daaih, ih ndorm aeqv, jiez sin daaih, ndorm hnaangx, jiez sin daaih, daaih ziemx hmeiv, hnaangx hmeiv daaih ziemx, nzapv ziemx, nzapv ziemx jienv aqv. Dongh naaiv. Aengx zorqv wuov normh daaih wuonh. Zoux ziangx aengx zorqv ga'naaiv daaih sorqv. Naaiv hnaangx zaangh. Naaiv hnaangx zaangh daaih beu njuov wuov. Meih gorngv se naaic haaix nyungc hmeiv naaiv? Mbiauz-mbietc hmeiv caux mbiauz-gux. Orv, i nyungc zorpc jienv. Jieqv nyungc naaiv mbiauz-gux. Zanc naaiv, mborqv sung. Mborqv sung. Ih zanc mborqv sung, mborqv sung daaih aengx gaatv naaiv orv-laapc. Mbuo mienh nyei waac gorngv orv-laapc, Janx nyei waac gorngv bacon. Zuqc nongc hoz nyungc oc. Liuz zuqc gaatv daaih, duqv nangc ndaauv, duqv nangc hnangv. Daaih caauv, caauv orv-laapc cuotv hmei daaih, cingx daaih zorqv naaiv sung daaih nqingx caauv daaih, yiem sung yiem orv-laapc caauv daaih yangh yangh nor daaih, mbuo cingx daaih an jienv cingx daaih kuv. Mborqv ziangx sung, mborqv ziangx sung hnangv nor liuz aqv, caauv naaiv orv-laapc. Ih zanc norm ziangh hoc aqv, meih zorqv nyungc miev naaiv dongh jang meih gorngv heuc hnangv nor heuc nor nyungc miev. Orv, dongh naaiv orqc. Yie zuangx daaih gaeqv daaih lungh nziaaux normh, gaeqv daaih aengx zipc daaih sortv nzaaux nzengc. Nyungc aengx deix ni. Naaiv wuov nyungc ga'naaiv ndiangx wuov ninh nyei normh joh njiec daaih yie nzaaux daaih maeqv daaih zoux nzuqv. Naaiv deic-bung naaiv maiv hlauv, maiv hlauv zoux nzuqv. Aengx nongc naaic zoux nzuqv. Yie biauv-gorqv wuov ganh janx zuangx daaih. Yie gaeqv daaih zoux daaih maeqv daaih zoux nzuqv sai njuov. Wuov deic-bung paaix hlauv daaih, paaix nzuqv daaih zoux. Naaiv deic-bung maiv hlauv longc, zuqc longc ndiangx, nyungc naaiv ndiangx nyei normh daaih zoux. Ok. An deix nzauv. Naaic meih zorqv wuov ginger caux jienv caauv. Sung, zorqv sung caux jienv caauv daaih ga'ndaang oc. Ninh zin baac wuov bacon caux jienv wuov sung liuz aqv, ninh jiez gorn beu naaiv njuov. Jangx maah, meih beu naaic heuc haaix nyungc njuov nor? Njuov cing mborqv. Aengx maaih mbu'ziex nyungc njuov mbuo haih beu lorqc nyungc. Njuov guei, njuov guei nor zuqc nongc naaiv, naaiv nzengc i nzuonx daaih beu daaih faix nyei, naaiv nongc hlo gorngv mv baac beu daaih faix gorn jienv zipv zipv. Orv, ok. Njuov guei nor oc. Dongh deix i nyungc hnangv fai maaih camv nyungc nyei? Orv, maaih njuov ndaauv oc. Ok. Zuqc nongc zoqc caux jienv oc. Wuov zoqc aqv. Ok. Ok. Ih zanc jangx maah beu nyungc naaic njuov cing mborqc nor. Zorqv deix bacon, zorqv deix sung, orv-laapc, zorqv deix orv-laapc, zorqv deix sung an jienv. Ok. Ok. Gomv jienv oc, buang jienv. Wuov naaic, aa dangh meih nongc deix wuov ninh ga'naaiv beu beu haaix naaic camv haic. Njuov cing mborqc. Liuz maa beu wuov njuov ndaauv nor. Yie gauh doqc nor, naaiv, yie an duqv hmeiv camv haic. Mangc gaax mv yaac naaiv hmeiv camv haic. Njuov cing mborqc. Are you done with this bowl? Yes. Jaa-maa naaiv expert oc, mangc gaax, haih zoux daux mangc gaax. Naaiv nzuqv faix deix oc. Naaiv nzuqv faix deix. Nzuqv faix wuov ninh bung gau. Yietc jangx beu nzunc. First one, da'yietv norm ndau daaih. O, nzueic nyei, jaa-maa. Hnangv nor. O, nyungc meih beu norm njuov guei mangc gaax, jaa-maa. Ok, nyungc jaa-maa zoux njuov guei nor norm. Ok. O, ok. Njuov cing mborqc gauh hungh hec. Ok, jaa-maa beu njuov guei ih zanc. Maa caux beu jienv wuov ninh nyei njuov ndaauv. Meiv-Gaa deic-bung nyei bacon orn-laac ba'laqc hlo haic. O, jaa-maa nor siepv daux. O, bungx daaih meih TV hnangv, dieh meih YouTube naaic. Jaa-maa nyei njuov guei nor nzueic nyei oc norm. Daaih nor beu wuov njuov ndaauv. Aav lamh deix wuonh duqv. Beu liuz mbuo an jienv naaiv wuonh. Ninh jiez gorn mbueix naaiv, naaiv zuqc wuonh yietc mong, yietc mong lengh deix. Nyanc liuz ga'soiv, nyanc liuz ga'soiv aengx jiez gorn beu. Yietc mong lengh diqv dien aqv. Zorqv norm daaih seix mangc gaax. Ok, norm zuoqc mi'aqv oc. Norm zuoqc mi'aqv, mbuo seix mangc gaax oc. Naaiv, naaiv. Dude, I can't make. I feel like I should throw another Mienh njuov norm njuov ndaauv. Norm njuov ndaauv. I can't do Mv norm nzuonx ndaauv mangc gaax. Oh yeah, it looks good. Let's see. Ooh, mau loh. Maa, meih daaih mangc gaax maah nyungc. Mangc gaax. There you go. Let me break it in half. Ooh, jump. Oh, maiv ngaanh hnangv ba'laqc. Oh yeah, that's it. That's done. Zuqc lorqc, yeah.